Bon bini den otro edishon di Muhé Plus. Pa nos ta un plaser di por presentá bo e programa di awe tambe. Un danki na tur tur reakshon ku nos a haña pa e programanan ku a pasa dilanti di esaki i nos tin hopi sigur ku esun di awe tambe lo yena bo, lo bo siña hopi di nos invitado ku t'ei presente pasobra esei ta e intenshon eigenlijk di e programa Muhé aki. E intenshon ta pa ora ku e programa kaba Ba skucha un historia di bida pa asina bo por siña di dje. Danki na tur nos sponsornan ku ta kompañando nos, Mister and Miss Exclusive. Meskos tambe nos kier a yama danki na Nolly's Happy Party Center. Sí, einan bo mester ta pa bo hür tur tur material pa fiesta, tur loke ku bo tin mester ta den man di Nolly's bo tin ku laga bo fiesta. Danki na Edison Maduro di Maduro Catering ku awe nos ta saboreando un dushi pastechi di galiña, meskos tambe un sausage roll i su cheese ballsnan, su e balanan di keshi n'e kasbal ta masha masha dushi mes pasobra bo ta sinti ku ta keshi bo ta kome. Danki na Edison Maduro di Maduro Catering. Awor aki nos ke yena bo ku nos mensahe di e simaki. Ban wak e. Namaste, I am Sachin Goel and I welcome you to our channel eKunji. High blood pressure is the result of today's stressful time. It gradually produces many diseases in body which deteriorates body rapidly. Therefore, its timely treatment is very much necessary. So let's know easy home remedies for high blood pressure. Take 4 tulsi or holy basil leaves, add 2 neem leaves and 3 teaspoon water to it. Crush it very well with pestle. Take it daily in morning on an empty stomach for 7 days. It lowers the high blood pressure quickly. Add 2 teaspoon fresh lemon juice to 100 ml of beetroot juice and mix it well. Drink it daily in morning on an empty stomach. It cures high blood pressure rapidly. Add half teaspoon of lemon juice and 50 ml water to 2 teaspoon honey. Mix it well. Drinking it daily once a day cures high blood pressure quickly. You can print these home remedies from our website ekunji.com. Subscribe our channel eKunji for free to know more natural home remedies. Bon, nos ta spera cu bo a siña di nos mensahe di awe tambe y pa nos ta un placer di introduci nos invitado di awe. Nos kier a yama un bon bini na Miraila Bernadina Theodora. Bon bini huntu cu nos den programa Miraila y danki pa acepta nos invitacion. Danki pa invita mi Nathalie. E prome pregunta, manera semper nos ta haci'e tur siman di nobo, e persona na cas ke conoce nos invitado un tiki mas dje cerca, anto ta p'esey e ta introduci su mes y mi ta permiti bo introduci ken ta Miraila. Ok, ami ta Miraila, nace na Montaña. Mi tin mi mama ku mi tata kasá te awor aki tambe ainda, riba edat tambe. E mayor di tres yu, dos yu muhé, un yu hòmber. E yu hòmber ta nèt meimei. I mi a, nos a biba semper na montaña. Muchu, muchu di pariba pues. Muchu di pariba, si. I mi a bai Flamboyant School. Einan nos a kuminsá. Den e trayectoria ei mi ku nos tres a kuminsá enanan, pero mi mama a kita e dos otronan pone nan na Pietermaai. So mi ruman wet a siña masha bon mes. Anto rei el a kis un ora pa e bai Pietermaai, anto rei ami ta seke kla ku e na e basisschool enanan, anto mi a keda enanan kaba na Flamboyant School na Montaña. Si. Despues di esei mi a bai Sint Jozef Mavo. Einan mi a sigui mi trayectoria di 4 aña, mi a slaag, mi a caba rond esey af. Despues mi a bay MAO, middelbaar administratief onderwijs, ta na Buena Vista e tempo ey. Si, corecto. Anto, einan nos a mi a rond af tambe cu mi diploma di MAO pa riba e richting di secretaria. Ok. Hopi bon. Anto, e ora studia como secretaria, Miraela a traha trabou tambe? M'a traha trabou tambe. M'a cuminsa na un bedrijf, un negoshi chikito di aero, cu ta regla viahe cu esey nan. Y nan m'a core stage tambe, ma nan a tuma mi nan y hopi lihe despues mi a haya trabou na RK Centraal Schoolbestuur. Y nan mi a bira tata secretaria di e voortgezet, enseñansa mas voortgezet, cu e HAVO, cu VWO nan di RK onderwijs. M'a traha como secretaria di señor Joppie Hart. M'a traha basta na RK Centraal Schoolbestuur. Dus m'a dicidi dal un stap. M'a traha den e directie di Sint Elisabeth Hospitaal. Anto, djinanan m'a kita, m'a bay Rede Social, cu señor Herman George. Nan tambe m'a traha. Despues nan m'a conoce mi casa, cu ta biba na Hulanda. Y nos a dal e stap cu nos ta dicidi di bula bay Hulanda. Ok. A dicidi cu ta bay biba Hulanda. Juist. Ok, bon. E bida na Hulanda a cuminsa ori, djeinan a nace mas baby. Juist. Hopi bon. Si. E famia a crece. E famia a crece, e famia a crece bira grandi. Tres mucha homber y un yiu. Yegando na Hulanda, e ora Miraela a bay eherce e mesun trabou cu tabatin aki nan? Si, m'a eherce e mesun trabou cu tin aki nan, m'a trabou hopi lihe, menos cu un luna m'a trabou na gemeente Rotterdam. M'a cuminsa no como secretaria, pero management assistant, anto un tiki mas, un nivel un tiki mas halto. Y einan m'a sigui, m'a einan m'a sigui projectmedewerker, m'a sigui bay mas halto. Nan m'a estudio nan cu mi nan paga pa mi na trabou tambe, cu m'a sigui desaroya y m'a haya funcion mas halto einan. Anto m'a traha basta na gemeente Rotterdam. Con bo a experiencia como un yiu di Corsou, kersvers, mei mei di tur e hulandesnan? Anto, ja, bo ta un profesional paso, bo tin bo papelnan. Sigur. Con bo a experiencia e trabou mei mei? Mi ta masha interesante cu mi awor cu mi haya un chance di cuminsa einan, paso mi tin hopi hende cu a solicita riba e puesto ey. Y door cu e scol di MAO ta un scol hopi recomenda tambe, el a habri hopi porta pa mi, cu mi por traha einan. Di mes bo ta haya un gemeente di vooral Rotterdam, nan ta pone énfasis pa hendenan cu no ta djenan tambe haya chance. Y esey tabata e pa mi e drive pa mi Si, m'a ripara, m'a ripara cu hopi bia na gemeentenan na Hulanda, tin hopi yu di tera ta traha. Sigur. Y yu di hendenan di otro pais tambe, no? Sigur. Pasobra nan ta con, nan ta wak ora cu si bo tin mesun nivel cu un hende di tera, anto ta tin un temporada cu abo cu ta pafó, nan ta bisa allochtoon, e palabra ey, cu toch tin, si bo tin mesun nivel cu un hendenan, cu toch bo tin e voorrang cu nan ta trek bo bay dilanti pa bo haña e posicion. E nan haña e posicion einan. Ok, na hopi RK, bon. Na gemeente Rotterdam. Gemeente Si, Rotterdam, si. Ok. Gemeente Rotterdam, despues kico a sigui? Paso tabatin un twist den bo bida di trabou. Si. Gemeente Rotterdam, m'a bin topa un hende cu a pone mi riba un inspiracion di lanta un kinderopvang, gastouderbureau nan tambe aki nan tambe na Hulanda, caminda cu e un persona ta traha cu un cierto cualificacion, e ta traha na cas, pa wak yu, anto gobierno ta duna un parti, gemeente ta duna un parti di entrada, e mayor ta paga un par, asina ta financia e sistema. Anto m'a verdiep mi mes den dje, anto m'a tuma e risico, papia cu mi casa, m'a tuma e risico di dal e stap di bay lanta e negoshi. Miraela, con bin? Mi di no, mi tin cu bay dilanti, un voorbeeld pa mi yunan, pa mi mira of pa nos hende muhe tambe cu por, mes tur cos tin risico den dje, pero m'a dicidi tuma e stap ey, pero m'a combine cu mi trabou, mi ta ta haci'e. Mi ta ta traha, anto plus mi ta ta haci el. Ke men di ora nos ta traha, nos ta tin un zolder, y den mi ta ta haci mi administratie pa e gastouderbureau. Den no time el a bay asina bon, cu mi ta haci asina tanto cliente, cu eigenlijk mester a kita fu e trabou, mi por a, mi por a comi nada mas. Anto rei mi a dicidi cu mi a papia cu mi casa atrobe kico nos ta haci, anto rei mi a dicidi di tuma ontslag, anto bay haci esaki full time. E negoshi a draai hopi bon pa 5 aña. Te ora nos a disidí kuminsá ku un kinderdagverblijf tambe, un krèsh pa mucha, i esei tambe tabata un éksito pa durante sinku aña. Komo empresario na Hulanda e ta fásil komo bo no ta yu di yu di tera dus nasé na Hulanda? Si, e ta e no ta difí e no ta fásil, pero ami ta zòrg pa mi mi ta purba pone esei patras den mi kabes i pa mi pensa riba mi mes ku mi ke bai dilanti. No ta importá kende ta pensa, kon nan ta trata bo, pero ku abo por laga demostrá ku bo por i kon bo ta pone e kosnan pa e kosnan kana. Televidente nos ke introdusí na bo Revlon Realistic Black Seed, un liña kompletamente trahá pa kabei natural. Revlon Realistic Black Seed Oil, esei ke men ku tin black seed oil den e produkto ku nos ta mustrando bo awe, anto e ta pa kabei natural. E tin su shampoo, su shampoo no tin sulfato aden, masha masha bon mes, bo mes sa awendia tur hende ta gusta e shampoonan sin sulfato, anto ta p'esei nos ta introdusí na bo Revlon Realistic Black Seed Oil. E ta di Bouwvrije Agencies, bo ta hañ'é ku su shampoo, bo ta hañ'é ku su conditioner, anto esaki ta e vitamina, e ta non-greasy, anto nos tin ku bisa bo ku esaki ta algu ku bo por keda spuit den bo kabei, nos nos ta gusta pa ora ku nos kabei ta natural e sinti fluffy, bo por spuit esaki den bo kabei libramente pasobra e ta non-greasy, e no ta laga bo kabei ku zeta, anto e liña aki kompleto ta bini kompleto pasobra bo ta hañ'é ku su buttercream, tur esnan ku ta hasi kabei natural sa di kiko nos ta papia, bo ta hañ'é ku su twisting pudding, meskos tambe e tin su curling custard. Masha masha bon mes di Revlon Realistic Black Seed Oil, e black seed oil aki ta masha masha bon pasobra e ta krese bo kabei tambe. Anto banda di dje tin e edge control ku tambe ta yuda nos ora di style e kabei. Masha masha bon mes e edge control aki ta pasobra hopi bia nos ta haña edge controlnan ku no tin vitamina den dje. Den e kaso di esaki e tin e black seed aden. E ta hopi bon, bo tin ku busk'é na tur bon establesimentu, e agente distribuidor ta di Bouwvrij Agencies. Buska Revlon Realistic Black Seed Oil, un liña kompletamente trahá pa kabei natural. Bo tambe ta kansá di bebe mesun sabornan di juice? Ami ke bebe algu otro. I am Super Juice. I am Super Juice tin tiki suku. Djis check e label i komprobá. Ku un variedat di sabor eksótiko, I am Super Juice ta diferente, saludabel, pagabel i e ta fria lihe. Purb'é e ta dal super. Televidente, nos ta bek. Awe nos ta kombersando ku Miraila Bernadina Theodora. Nos ta yam'é Miraila Bernadina, ok? Sí. Nos a keda na crisis. Sí, sí. Un dado momento Hulanda a kai den crisis meskos ku tur pais den Europa. Sigur, sigur. I crisis ku nos tambe ta sintié awor aki na Kòrsou. Kiko a pasa e ora ei, Miraila? E ora ei, e negoshi ku ta bai super bon ei, Di ripiente mayornan, hopi mayor a pèrdè trabou, anto ora bo pèrdè trabou bo no ta haña e steun finansiero pa bo paga e kinder e krèsh pa bo yunan. Korekto. I un a keda e klant e klientenan a keda bai, keda bai, keda bai, despues mi mi accountant a akonsehá mi pa mi pidi e fayesimentu di e negoshi, pasobra e no ta bai drai mas pa mi por paga hür, pasobra tin tere lugá ku tin paga hür p'eseinan. Anto el a konsehá mi pa mi mes pidi e e fayesimentu na na e rechtbank. Anto mi a tuma su konseho i mi a pidi e. Ku duele na kurason. Hopi duele, pasobra nos a zet op un kos masha masha bunita mes, un proyekto kaminda nos a pone ku ta muchanan tur ta kome, ku ta un sistema higiéniko, ku men, anto pa bo lanta un krèsh na Hulanda tin hopi hopi regla ke men di, nos bisa e brandveiligheid, ke men bo tin komo ta organisá bo kosnan, ke men ta bin hopi kos aserka mas ku dis duna e muchanan algu no, ke men di bo ta wòrdu bon kontrolá tambe dor di GGD. Nan ta kana bin onverwacht ku e kosnan mester ta nèchi pa e kosnan por drai tambe. Anto ya, ku duele nos kurason bèrdat, manera bo a bisa, e ta bira, ya, nos mester a pidi fayesimentu. Anto e ta un periodo hopi, hopi difísil pa mi, pasobra tur e trahadónan ku a yuda bo asina dushi, asina bon pa lanta e kos, i bo ser a bisa nan ora ku ya, bo tin ku ontslag nan, ku e negoshi no ta sigui dor mas. Anto ya, den un bia tambe, ami ta bon ta tin salaris, bo ta tin salaris di un direktor di henter e negoshi. I bo salaris ta kai afó. Na Hulanda e kosnan por ta bon organisá sosialmente pa, pero pa ora bo tin un negoshi, bo ta kai di un un bia bai sero, anto bo no tin règt mas riba bijvoorbeeld loke nan ta yama na Hulanda un WW-uitkering. Oké. No? No, no pa e hendenan ei. Anto ya, p'esei mi a mi a keda un rei riba un sero, mi kasá ta atras si. Anto ya, mi a disidí un rei di tuma e paso pa mi bai buska un otro trabou. Anto ya, mi di esaki, esun ku mi a promé, esei mi ta tuma. Anto mi yama Dios danki ku ya, mi ta tin oportunidat di siña asina tantu, eh, pasobra e por ta un algu ku a bai malu, pero bo tin ku mira tambe ku bo ta siña asina tantu. Manera mi a kaba di bisa, bo tin entero, bo ta hiba un bagashe mei, bo ta yena bo bagashe di informashon di kon bo tin ku bo tin ku handle i bo ta haña hopi konosementu tambe. Anto mi a disidí ora ku mi ta bai traha. Ta crisis tambe ke ta fácil pa bin hèn ku riba mi nivel, pero mi di e loke mi haña ta bon. Anto mi a bai traha den un fábrika di kuki, mi a bai traha kuki ku mi veiligheidschoen na mi pia, henter un fábrika lopende band, mi a kuminsá. Di direktor di un krèsh pa traha den un fábrika di kuki. Esei no a hasi Miraela nada? Nada nada, nada nada. Mi di esei aki ta mi ta yuda mi kasá, mi no ta laga eso draai kos aki, semper ta ei pa mi. Te mero ora mi a disidí ku mi ta bai hasi esei. Anto mi ta hopi kontento ku mi a hasié pasobra hopi bia ora un kos presentá riba nos kaminda, nos mester mir'é ku ku amor, asept'é ku amor, pasobra bo no sa ki mensahe, pasobra Dios ta manda den kada un kos un mensahe pa nos. Anto mi a tum'é pasobra mi di lo tin un mensahe den dje tambe, anto en bèrdat ta tin un mensahe den dje. Ki mensahe ta ta, E mensahe ta ta, mi a topa un señora, anto e señora a invitá mi pa mi bin misa katóliko. Nan ta yam'é karismátiko. Na Hoogvliet na Rotterdam. Mi tin ku bin orashon ku eseinan. E ta splika mi kon nan ta kanta, balia. Mi di so, ok. Mi tambe ta biba na Rotterdam, Hoogvliet ta masha leu, ta eigen banda mes. Anto mi a disidí bai un dia. Anto e danan mi mi kreseshon spiritual tambe a kuminsá. Ke mi einan mi a bin haña hendenan guianan pa guia mi den mi bida tambe. Mi tabata katóliko kaba, mi tabata kreyente kaba, pero nan a kabe yena mi ku tur sorto di di kosnan ku mi por, kon mi por usa, kon mi por bai om, kon mi por dirigí mi bida, kon mi por resa pa mi famia. Asina mi a sigui bai orashon te ku awe, ainda mi ta bai orashonnan riba djabièrnè, e di dos djabièrnè di luna. I bo ta topa hendenan tambe ku ta duna testimonio. Di mi manera mi ta hasi e programa ora aki ku ta yuda duna ta alimento pa otronan pa nan sigui ku nan ta sigui den bida Korekto, korekto. Anto manera mi a asepta esei mi a bai e orashon anto despues di un par di siman despues mi haña un otro trabou ku tabata na mi nivel. Ke men e trahamentu di kuki a dura kuantu? A dura mas o menos un kuater siman asina. Wow! Kuater siman, Miraila. Kuater siman, si. Ok, ok. Mi tin ku bisa. E mensahe. Si, korekto. Mi tin ku bisa televidente, mi a haña e invitado aki i ta p'esei lo mi ke enkurashá abo tambe ku ta bezig ta wak awor aki. Mi a haña nos invitado di awe ta un señora ku a tuma e tribilidat di yama na aki na radio, anto mi ta bisa aki na radio, mi ta grabando den mi studio na radio, yama na radio pa asina bisa mi ku e tin un invitado pa ta pa ta den e programa. E señora aki a bisa mi ku e ta su bisiña, anto e ta haña ku e señora aki tin asina tantu kurashi, e ta haña ku e señora aki a kai lanta asina tantu, anto nunka nada no a kibr'é, anto p'esei E ta haña ku señora Miraila mester ta den programa. Ke men via via asina ki nos a hañ'é, p'esei mi ke enkurashá abo tambe si bo konosé un persona ku a pasa den un historia di bida ku por duna un otro un lès, duna nos e persona ei su number di kontakto i ku mil amor nos lo hasi tur esfuerso pa e ta den manera awor aki nos ta hasiendo ku Miraila Keche den su vakansi, so e ta ku vakansi na Kòrsou un par di siman so, otro siman ya kaba e ta bai bèk Hulanda, ke men nos a keche den su vakashon pa asina e por ta den e programa. Mi kier a yama e señora ku a duna nos, señora. Mayra. Señora Mayra, masha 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 danki, e ta mirando nos awor aki pasobra e ta bisiña, ainda ta bisiña di Mirailo? Ainda ta bisiña di mi, si, Ah, ok, ok. Abli? Hende hòmber tambe por bin. Hende hòmber tambe, si, ta p'esei mes. Nan a mira kaba siman pasá kon nos hende hòmbernan tambe ta hasi nan entrada den Muhé Plus i ta p'esei e programa Muhé Plus, pasobra nos ta kòmbersá ku tur tur hende. Miraila, despues di kuater siman, kiko a presentá? Mi a haña un trabou di, nan ta yama, debe ser na hulandes, eerste management assistent na Haagse Hogeschool. Sigur, sigur. Wow. Ke men ta den e branch kaminda Miraila mester ta. Si, sigur, sigur. Ke men ku mi ta tin e kualifikashonnan pa mi traha, e nannan no a wòrdu tumá. Mi a keda masha kontentu. Mi a sigui tambe, mi a tene duru na e orashonnan, sigui na e orashonnan. Anto, pero un kos ku ta hopi importante pasobra ora e negoshi a bai fayit, ke men di mi tambe a a kai atras ku sierto kosnan. Ke men finansieramente e no tabata fásil pa mi, pa nos, pa mi ku mi kasá. Pero nos a lucha hopi duro pa nos pa nos hasi esei. Mi a keda wòrdu traha i nanan, si ta tin algu èkstra ku mi por a traha pa mi keda yuda pa mi por hasi pa mi yunan tambe, pa tur bia mi keda duna nan loke semper mi a duna nan, mi a keda hasi e èkstra ei bringa pa mi tene mi mes riba pia i pa nos por nos por logra. Oké. Si. E ora ei Haagse Hogeschool a keda? Si. Mi a keda Haagse Hogeschool tres aña. Mi ta biba Rotterdam, anto mi ta tin hopi gana di bin, eigenlijk bin traha na Rotterdam mes. Anto di Haagse Hogeschool mi a bura bai Erasmus Universiteit na Rotterdam mes. Oké. Miraila mes a solisitá? Sí, mi a solisitá, mi a haña trabou enanan, funshon di mi ta koordiná mentorenan, ta e personanan, e mucha, e studiantenan ku ta guia e studiante nobonan den henter e sistema di e universidat. I tambe e teaching assistantnan ku ta e asistentenan di e dosentenan ku ta riba a base di un gruponan chikitu ta tres purba trese e materia di e e enseñansa mas chikitu posibel den grupo chikitu pa nan por kapt'e mas riele. Anto esei ta ku ami ta tuma e nan ta bin seka riba solisitá nan ta solisitá seka mi, mi ta papia ku nan, mi ta disidí ora ki bisa nan ki e funshon ta inkluí. Mi ta tuma nan den dienst, pasobra nan ta haña nan ta wòrdu pagá pa esaki. Regla nan tur kos pa nan pa nan bai HRM i keda guia nan pa nan sa kon nan tin ku aserká un studiante nobo, kon bo ta lag'é sinti su mes na kas, kon bo ta lag'é sinta lag'é sera konosí ku e sistema di e universidat i kon bo ta zòrg pa ku esaki nan tin kosnan ku nan tin ku hasi ku nan tin ku haña punto pa mi publiká tur e puntonan den un sistema keseinan ke men di. E ta un responsabilidad hopi grandi, pero m'a dal e stap e nanan tambe. Claro, Sí. claro. Awor aki mi ta traha casi tres aña nanan, no, sorry, dos aña. Ma mi ta bay un vaste aanstelling awor aki tambe, despues di dos añanan, ke nan ta contento cu mi. Y e universidad ta ofrece hopi oportunidad pa studia, y esey nan a haci'e pa mi tambe un hbo opleiding. Mi falta dos modulos mas, dos examen mas pa mi rond di senta. Ko serio ke men ainda studiamentu no a kaba? No, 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 no. Wow, ke men sky is the limit pa Miralia. Sky is the limit, anto mi ta kere ku nos komo hende muhé nos por sigui dilanti pa nos ta e voorbeeld tambe pa nos yunan, pa nos yunan mira ku kon mi mama ta bai i si mi mama pa mi por. Ku ta un tiki mas grandi ku mi ta un tiki bieu, anto mi tambe por, mi tambe mester por sigui, si. Ki estudio Miraela ta bezig Awor ku ki mi ta awor? hasiendo Office Management, ki ta hbo Executive Office Manager. Esei ta pa duna guia di henter, riba henter un kantoor, anto ku bo ta haña tur e sekretaria ku e e administratieve krachtnan bou di bo, kon bo ta regla tur eseinan. Anto ya, mi ta verwagt juli mi ta rònt e estudio ei af. Ta komo Erasmus Universidat ta un doño di trabou asina grandi, mi ta ferwagt ku mi ta haña e funshon tambe. Esei ta e siguiente stap. Wow! Mi tin e Pero kaba ta riba ta planning. e ta e universidat mes a ofresé e Sí, e estudio sí, aki sí. i nan mes a pag'é Nan a tambe. pag'é tambe pa mi. Ta portanan grandi a habri, Hopi Miraila. grandi, hopi grandi. Semper ta bisa, semper bo ta kamin'é Dios, Dios ta zòrg bon pa bo. Sigur, E sigur. perseveransha i e positivismo aki, Miraila ta mir'é bèk den bo yunan tambe? Sigur, sigur. Sigur, sigur. Den mi yunan, foral mi yu hòmber mas grandi, tres aña pasá nos a bin Kòrsou, nos a purba bin Kòrsou tur aña. El a bira un tiki malu, nos a pensa ya bo sa ta un ta un virus òf algu el a haña. Anto ora nos a hib'é hospital, na Sint Elisabeth Hospital, nan a konstatá e nan ku e tin malu di suku tipo unu. Anto el a shòk nos hopi, pero bo mira awor kon e yu aki ta sigui dilanti, kon e aña ei mes mester a kaba su estudio pa hal su diploma. Ku no opstante di tur e malesa, pasobra e ta nèt e ta bèsi diesocho aña e kos a pasa, ke nèt ora bo ta un bo ta bèa bo libertat, bo por hasi asina tantu kos, anto ora nèt e kos a pasa p'e, anto bo mira wak kon el a ta kuye su estudio, kon su konan a bai, kon el a rònt af su konan, kon e ta bai dilanti, anto ora mi ta bisa asina ke ya, mi ta apresiá esei pasobra mi ta mira ku e tine tambe ku el a haña e voorbeeld. Hopi bon. Sigur sigur. Televidente nos ke introdusí na bo Revlon Realistic Black Seed, un liña kompletamente trahá pa kabei natural. Revlon Realistic Black Seed Oil, esei ke men ku tin black seed oil den e produkto ku nos ta mustrando bo awe, anto e ta pa kabei natural. E tin su shampoo, su shampoo no tin sulfato aden, masha masha bon mes. Bo mes sa, awendia tur hende ta gusta e shampunan sin solfato, anto ta p'esei nos ta introdusí na bo Revlon Realistic Black Seed Oil. E ta di Bowfrey Agencies, bo ta hañ'é ku su shampu, bo ta hañ'é ku su conditioner, anto esaki ta e vitamina, e ta non-greasy, anto nos tin ku bisa bo ku esaki ta algu ku bo por keda spuit den bo kabei, nos nos ta gusta pa ora ku nos kabei ta natural e sinti fluffy, bo por spuit esaki den bo kabei libramente pasobra e ta non-greasy e no ta laga bo kabei ku zeta, anto e liña aki kompleto ta bini kompleto pasobra bo ta hañ'e ku su buttercream, tur esnan ku ta hasi Kabei natural sa di kiko nos ta papia, bo ta hañ'e ku su twisting pudding, meskos tambe e tin su curling custard. Masha masha bon mes di Revlon Realistic Black Seed Oil. E black seed oil aki ta masha masha bon pasobra e ta krese bo kabei tambe. Anto banda di dje tin e edge control ku tambe Ta yuda nos ora di style e kabei, masha masha bon mes e edge control aki ta, pasobra hopi bia nos ta haña edge controlnan ku no tin vitamina den dje. Den e kaso di esaki e tin e black seed aden. E ta hopi bon, bo tin ku busk'é na tur bon establesimentu, e agente distribuidor ta di Bouwvrij Agencies. Buska Revlon Realistic Black Seed Oil, un liña kompletamente trahá pa kabei natural. Bo tambe ta kansá di bebe mesun sabornan di juice? Ami ke bebe algu otro. I am Super Juice. I am Super Juice tin tiki suku. Djis check e label i komprobá. Ku un variedat di sabor eksótiko, I am Super Juice ta diferente, saludabel, pagabel i e ta fria lihe. Purb'é ta dal super. Ora Pedrito bati na porta, bo no por skonde p'e. Un dia nos tur tin ku bai. Ku un seguro di entiero di A&K, bo entiero ta kubrí. Pensa riba bo sernan kerí. Hey, mi klesnan! Ando por paga mi tampoco? A&K, e nomber di konfiansa. Onyx ta estilo. Onyx p'e dama exigente. Sapatunan úniko. Stylish. into a late date. I want a Kanye, yeah, not a Ray J. So that's a no no. I'm a Maybach and use a Volvo. This convo be like Dre, ay, I already know what you're trying to say. Say that you a baller and I see you trying to holler, but that ain't how it's right up. Next, looking for the money 'cause it's what my mama taught me. So you better show me some respect. Boss, Michelle Obama, purse so heavy, get no dollars. Boss, Michelle Obama, purse so heavy, get no dollars. Boss, Michelle Obama, purse so heavy, get no dollars. Boss, Michelle Obama, purse so heavy, get no dollars. Onyx, C-O-N-F-I-D-E-N-T. Zuikertuin Mall. Confident, don't want your compliments. Use common sense. I'm on my Michelle. Nos kere yama un danki na nos hendenan di Onyx aya na Zuikertuin Mall. Bo tambe ke un sapatu di kalidat, dama, kabayero, tur por bisti sapatu di Onyx pasobra Onyx ta representa kalidat, sapatunan traha na man, sapatunan masha masha bunita mes ku ta warda abo tambe aya na Onyx na Zuikertuin Mall. Nos kere yama un danki tambe na Mister and Miss Exclusive pa nos Dress di awe natural. Mister and Miss Exclusive awor tin paña pa mucha homber te 12 aña, for di 4 te 12 aña. Pues mami, bo tambe por acudi awor aki bay Mister and Miss Exclusive pa asina bo por busca e dress pa bo yu homber. Hopi bia, paña pa mucha homber ta hopi schaars, ke men awor nos no por bisa esey mas paso di Mister and Miss Exclusive. Nos ta combersando cu Miraila Bernadina. Anto nos a combersa ayera na telefon Miraila. Anto tabatin algo paso hopi bia tin cos cu ta haci impacto den nos bida. Si nos si nos sa con e ta hacié. War Room. Juist. Con el a haci impacto riba Miraila? Sí. Ma wak E pelicula. Sí, e pelicula. Dor di oracion tambe, mi ta sinta na oracion, anto nan ta duna cierto tipsnan pa bo wak e peliculanan. Anto esei a cay pa wak War Room caba. Anto e mi di mi dun pone un anochi pa nos bay wak e War Room ei. Ta ki mensahe tin den War Room? Sí. Anto e mensahe ta bay over di un mucha muhe cu eigenlijk no ta kere masha, ke nan ta nan ta creyente si, nan tin un religion, pero nan no ta echt practik'e, nan ta pone den practica. Anto rei Un momento ku e ta bin topa, e tabata un makelaar, e ta topa un señora hende grandi ku poko poko dor di bin tuma detayenan over di su kas pa e por bende e señora aki su kas. E señora tabata dosere dunele informashon over di Dios ku eseinan. Anto rikon el a siña e señora ku e no ta bringa hende kara kara. E ta bringa tur hende ke tin ku bringa, e ta bringa nan den su war room. El a laga e señora mira e war room, so el a kue manera ta un pida kamber den e kas. Anto mi di, hey, interesante e war room, mi ta mi ta hopi interesa den dje, pero e kas ku mi ta biba den dje no ta tin un espasio asina ku mi por a traha. Anto mi a kuminsá resa pidi Dios, mi tin gana di un kas kaminda mi tin e war room ei pa mi tambe bay traha mira war room. Anto ma Dios a tende mi tambe, nos a verhuis, mi a kue mi war room. Mi kasá mira e e e e pida lugá e di, ey, bo pone aki? Mi di, no, no, esei ta ègt pa mi. Esei bo a reserv'é kaba? Reserv'é sigur sigur. Anto ora e manera e war room tambe, si bo mira e pelikula e ta siña bo ku bo ta resa pa tur kos, eh. Mi ta resa pa pa mi matrimonio, mi ta resa pa mi trabou di mi ku mi kasá, mi ta resa pa nos muchanan ke men tin un vèl di papir ku mi ta resa pa for dje ora aki na moda di bisa Pa mi yu muhé topa un hende hòmber agradabel ku ta kuid'é bon, pa mi yunan hòmber, bo sa ke pa kada un un yu i pa kada un situashon pa bo trabou. Anto esei m'a m'a kuminsá hasi, m'a traha mi war room. Anto rei tur dia mi no ta sali kas sin resa pa mi situashon finansiero, pa mi kas, mi matrimonio i pa mi yunan. Kuantu tempu bo ta dediká den bo war room? Den mi war room mi ta dedica sigur 45 ora pa minuut pa sorry 45 minuut pa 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 dia. Pa dia? Pa dia. Wow, Mi ta purba Miraila. lanta mi ta trempan e dianan mi ta stress mi sa e ma lanta di ki lata we mi por hacié mi ta sali bay despues mi a cuminsa custuma mi a custuma mi mes cu no. Fout. Dios ta bini na promé lugá. Tur loke mi tin ta danki na dje. Ke bini un bia ku mi lanta lat, anto mi por yega trabou un bia lat tambe, pasobra ta tin bia tambe ku mi ta keda un tiki mas lat, anto mi ta zòrg semper promé ku mi sali kas, mi ta pone mi bela, mi ta sinta resa, pa kada un situashon mi ta resa, mi ta pidi Dios yuda mi, si bo tin un konflikto ku un hende, bo ta bai e mano a mano, pero bo ta bai den bo orashon. war room. Juist. Hopi bon, esta bon. Hopi bon. E ta un bon konseho pa otro hende muhénan tambe, pasobra komo hende muhé ta bo ta e persona ku ta mantené bo kas bibu, bo kas bendishoná i bo kas salbá. Ke bes si abo ku ta hende muhé no por resa pa bo kas, òf si e bo kasá no ta resa, ta abo ta esun ku tin ku resa. Ke bes ta bo tin ku tene bo kas, bo matrimonio i bo bo henter bo situashon riba nivel. Ok, pa e hendenan ku no a wak war room, Miraila, deskribí bo war room. Den dje, kiko? E por ta un un rommelkamertje, pero bo ta bo ta bo ta reservá un huki limpi? Si, e ta un un manera, na Hulanda bo tin manera un manera un voorraadkast. E ideanan m'a disidí ku mi ta lag'é liber, mi tin. No tin nada eiden? No tin nada eiden. E e e e espasio ta hopi chikitu, m'a pone manera un kruk. Einan mi ta pone un tiki awa bendita, mi tin mi bela, anto mi tin un krusifikado, anto mi ta kologá na muraya pa kada un okashon, pa kada un situashon di pa persona, ke mende pa mi finansas, pa mi kas, pa mi Ki bo ta matrimonio. kologá na muraya? Mi ta pone un papel kaminda mi ta pidi pa mi tin un bon matrimonio. Bo ta skibi riba Mi ta dje? skibi tur e orashon, e kosnan ku mi ke. Pa Dios bendishoná mi matrimonio, Pa Dios bendiciona mi yunan, pa nan haci nan bon na scol, pa nan ta salú, pa tur cos cana bon. Y esey mi ta reza tur dia. Enton mi ta laga esey para prome cu mi sali cas. Televidente, nos a siña algo. Nos a siña algo. En berdad mi tambe ta corda, mi no a wak e pelicula, pero mi a mira su trailer si. Anto mi por corda en berdad e war room di e señora ey. Nice si bo tambe por crea un war room na bo Sí, cas. e señor a crea door di un kashi cu ta tin, un walk-in closet, el a trae, el a haci su war room. Hopi bon. Si bo ta diki inventivo, e ta logra sigur. Sigur, ok. Kico wak cua parti di mi cas mi por haci un pida war room? Miraila, pero bo no ta cla, bo no ta cla, bo no ta para keto. Manera nos ta bisa na Hulandes, bo ta un bezige bij. Juist, klopt. Kiko bo ta bisa ku nan awoki? Awor aki mi a yega na mi inspirashon pasobra bo den e kaminda mitá e merkado ku bo ta, bo ta bo ta tende tambe hopi kon e desaroyonan ta. Awor aki tin internet, tur kos ta wòrdu hasi riba riba distansha. Ke men di bo mester tin un kantor ku trahadó ku eseinan, pero bo por tin un trahadó tambe ku ta traha for di kas, ku ta regla tur kos pa bo. Anto mi a disidí ku un inspirashon a duna mi di mi ta keda ku mi ku mi trabou, pero daarnaast mi por mi por hasi algu otro den mi tempu liber tambe. Pa mi por hasi kos leuk tambe, mi ta gusta hasi kos leuk ku mi yunan. Anto mi a kuminsá ku e stapnan pa un negoshi, mi yama e Miraila Virtual Assistant, ke mende ku mi por asistí doñonan di negoshi ku tin mester di ayudo administrativo, sekretarial, pa organisashon. So mi ta hasi event management ku tur eseinan, tambe mi a studia p'e, anto ku mi por organisá algu pa nan, ku nan ta tuma kontakto ku mi, anto nan ta, mi ta, mi no ta seka nan den kantor, nan no mester un stul pa mi, nan no tin mester computer ni nada, pero mi mes tin mi laptop, mi computer, mi kosnan, anto bo ta bisa mi ki bo ke pa mi hasi, mi ta regl'é pa bo i mander'é pa bo. Te bini e ta riba distansha. Wak kon siensia a desaroyá kon leu nos por bai, no? Nos ta ferwagt ku esei ta bira e futuro tambe di e trabou, e trabou aki. P'esei mi di nan mi tin e voorsprong riba dje tambe, prepará mi mes. Nos hende muhénan, bo tin ku prepará bo mes pa e pensa adelantá kon bo ta bai guia tur bo kosnan, kon bo ta bai sòrg pa bo, pa bo kas, pa bo famia. Anto riba kuminsá ku esei awor aki. Ok, anto esei ta den komienso awor aki òf el a ranka sali kaba? Bo tin kliente? Mi tin un par di koriente ku mi ta bezig kuné, mi tin gespreknan pronto, pero ma mi website ei kaba, mi a organisá tur kos rondó di dje, ke mi a pone tambe tur mi ku mi kredensialnan, ku nan por resa, nan por bai wak over di ke ta bai, duna nan hopi informashon over di e situashon i Mi estima dal start sali ke sei tambe. Hopi bon. Mi ta hasié di mes atrobe, manera mi a hasié na banda di e trabou ku mi tin kaba, e pida ratu e oranan, pero e ta wak ku e ta bai. Sí. E ta kana bon. Sí. Anto kon kon e e señora ku ta traha duru aki ta kombiná su bida di ama de casa ku e bida profeshonal? Sí. E ta e ta Kon esei ta bai? E ta e ta bai hopi organisá, pasobra mi ta wende di mi mes tambe hopi organisá. Manera mi a bisa anteriormente mi tin kuater yu i nan ta di diferente edat tambe, di nan no ta ègt trae otro. Mi kasá tambe ta traha full time, pero fe anochi mi ta kuminsá buta nan pañanan òf laga nan mes buta nan pañanan, mi ta puntra nan fe trempan, ai si maki an djaluna bo tin gym, djamars òf djarason bo tin ku landa, bo ta puru nos ta purba hasi tur e konai weekend, nos ta pone tur e tasnan kla, e Kon zwemtas, serio? sigur sigur. Anto pa mi tambe mi ta pone mi ta pensa fe weekend anki mi ta bisti si maki ku bira mas fácil den Mi tin un excelente kasá ku ta yuda ku tur kos, ku ta yuda mi buta pan pa mi yunan, pa yuda mi ku e kas, ku tur eseinan. Nos ta hasi kosnan huntu, ke men di, ya, ora asina tambe ku na Hulanda e e kinderopvang tambe ta hopi karo, nos ta purba tambe ora ku ami ta traha tres dia, ami ta traha e oranan ku mi por kaba trempan pa buska e muchanan, anto e ta traha dos dia. P'e kaba trempan p'e buska e muchanan ke meni e ta tra e oranan ta fix nèt pa nos por tin nos muchanan despues di skol pa nos por guia nan tambe dilanti despues di skol pa Ke nos men stay bosnan ta na presente. kas. Un mayor ta na kas. Semper tin un mayor na kas. Ok. Esei nos ta streef semper ta logrando hopi bon. Onyx ta estilo. Onyx p'e dama exigente. Sapatunan úniko. Stylish. Onyx, Zuikertuin Mall. Bo mensahe televidente aki na Hayat nos ta semper bai nos ta stop and shop na Hayat pasobra bo ta haña tur bo productonan di makiyahe di bon calidad aki na Hayat y no papia mes di e tratamentonan ku nan ta hasi ku bo aki na Hayat. Por ehèmpel, e parti kaminda nos hende muhénan ku tin e kabeinan ta sali na kara ku ta keda bumps, keda mancha, aki na Hayat bo por wax nan, saka nan for di nan rais, nan ta tarda pa sali bèk masha masha bon mes i nos tin e tratamentu pa kita e manchanan di e bumpsnan aki ku ta forma na bo kara tambe. Masha bon mes. Anto e pegamento di lashes tambe ta bai masha bon mes one on one. Bo ke bo lashesnan nechi sexy asina ki pega aki na Hayat bo mester ta. I spesialmente pa dia di mama nos tin ku konta bo ku si bo bin makiá aki na Hayat bo ta haña un preis spesial anto huntu kuné e dia ei ku ta riba e djadumingu ku bo hasi bo makiahe tin un regalito pa tur hende ku bin hasi nan makiahe na un super bon preis aki na Hayat naturalmente. I nos tin ku bisa bo ku Victoria's Secret a haña su kremanan nobo nobo. Nos a risibí aki hopi krema i tambe nan body spray. Bo mester sa Victoria's Secret ta e marka ku nos tur ta gusta asina tantu. Ami tin un yu muhé ku ta fasiná ku e holó di Victoria's Secret. Hopi hopi dushi nan ta hole. Anto huntu ku nan krema bo ta haña nan aki na Hayat. I si bo no sa kiko bo tin ku regalá un hende, no problem. Paso Hayat tin e gift certificate ku awor bo por regalá bo ser kerí e gift certificate i e ta bin buska loke ku e mester aki na Hayat. Tin tambe e stempelkaart ku tambe bo ta keda haña bo deskuentonan aki na Hayat na momento ku bo stempelkaart yena. Ainda mi ta sinti e holó di Victoria's Secret ku ta warda bo aki na Hayat. Bo mesa tur produkto di beyesa bo ta haña aki na Hayat pegá ku Burger King na Santa Maria. Na triba Winston Churchill wèg. Pegá ku Burger King ei bo ta haña Hayat. Miraila Bernadina. Dushi kombersá ku Miraila, pero nos programa ta yegando na su fin, naturalmente. Kiko lo bo ke laga atras? Aparte di tur loke loke bo a laga atras kaba pa e televidente, kiko ta un mensahe final ku lo bo ke bisa nos hende muhénan, en espesial ku ta wak e programa djawe? Manera nan ta bisa en espesial, pasobra esaki ta konta pa hende hòmber tambe, pero pa hende muhénan en espesial, pa zòrg pa bo ta bo no ta dependé di yun hende pa bo studia, pa bo bai dilanti. I mi sa ku no ta tur hende por studia òf tin oportunidat pa studia, pero pa bo zòrg pa bo tin pensa, usa bo tempu, tuma un ratu di ora di dia pa pensa kon mi ta bai guia mi bida, kon mi ta hasi yega na sèn, kon mi ta regla esaki, kon mi ta pone kosnan riba otro i zòrg pa bo yunan keda konsekuente huntu ku bo kasá. Si ta bo ta bo so, pensa kon bo ta guia bo yunan for delantá, e un plan delantá, esei ta yuda semper pa e kosnan kana bon. I hopi importante, esun mas importante, tene na Dios. Pasobra si bo ta den orashon, bo tin, bo sa ku bo kosnan ta kana bon. Si bo den orashon, bo tin e yudansa. Si bo ta den orashon, bo sa ku bo por pidi kon Dios ta obra. Anto ora Dios obra tambe, habri bo kurason pa tuma. Pasobra ora bo tende ku bo tin ku bai traha na e fabrika di kuki, bai traha na dje. Pasobra e mensahe grandi ku e poder ku ta duna bo tur e forsa pa bo sigui dilanti, Ta den fabrika e ta. Korekto. Maske ta pa e kuater simannan ku bo tra, Korekto. nos kuele. Pasobra nos hopi bia awe ta pensa, no, esei no ta mi nivel, pero bo por kuele tambe, bo por laga sa ku bo por ta presente pa bo por hasi esei tambe. Anto bo por, Tremendo. òf bo por yuda otro hende tambe. Pero nos hende muhé tin ku bai dilanti i pensa kon nos ta sigui pa nos por laga sa, pasobra nos ta e, ta nos ta karga nos kas. Sigur ku si. Nan ta bisa hende hòmber ta kabes di kas, pero eigenlijk den muhé ta den orashon e ta karga su kas i su famia. Wow, tremendo. Mira el a sigui traha kuki? No ai, si mi hasi wasi no. Sí, pero esei nunca e no ta keda atras pasobra nos ta keda tene tur kos den nos kabes pa atras. Sigur, sigur. Televidente, nos a kombersá awe ku Miraila Bernadina Theodora. Nos kere yam'é danki pa aseptá pa den su fakansi traha tempu tòg pa bin kombersá ku nos den e programa aki. Sa ku masha hopi hende mes, nos tin hopi televidente di Hulanda ku diariamente ta tuma kontakto ku nos. Nan tambe ta mirando, un saludo pa nan naturalmente ku ta mirando awor aki tambe. Miraela, masha masha danki, hopi éksito den futuro. Danki, Nathalie. Anto mi ta spera ku e televidente a siña di Miraela su historia, en espesialmente Highlight riba e fabrika di kuki, televidente, anto e war room. Sigur, sigur. E dos highlightnan ei, sigur bo tin ku bai kuné den bo kabes patras chikito asina ki si ainda bo no a traha bo war room na bo kas, pens'é, pasobra esaki sigur ta e yabi pa un kas, un hogar ku hopi pas i harmonia. Tur kos bon. Televidente, wak nos mensahe final. Namaste, I am Sachin Goel and I welcome you to our channel eKunji. High blood pressure is the result of today's stressful time. It gradually produces many diseases in body which deteriorates body rapidly. Therefore, its timely treatment is very much necessary. So let's know easy home remedies for high blood pressure. Take 4 tulsi or holy basil leaves, add 2 neem leaves and 3 teaspoon water to it. Crush it very well with pestle. Take it daily in morning on an empty stomach for 7 days. It lowers the high blood pressure quickly. Add 2 teaspoon fresh lemon juice to 100 ml of beetroot juice and mix it well. Drink it daily in morning on an empty stomach. It cures high blood pressure rapidly. Add half teaspoon of lemon juice and 50 ml water to 2 teaspoon honey. Mix it well. Drinking it daily once a day cures high blood pressure quickly. You can print these home remedies from our website ekunji.com. Subscribe our channel eKunji for free to know more natural home remedies. Muhe ta mata mundu.